Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 19 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fattirkilla, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Dec faibar lalose e Rohingyar fuainde zole zole gúri fara de. Ki gorí decót zaiyum koume? Decót zaibou de ham yián cótot mazé nogorér, házarot mazé gorédde, lakot mazé gorédde, hínor zoriya faida ki óibo? Háite beggúne háiyum, loite beggúne loiyum, ayaici goitté beggúne goríyum, azad goitté, giya goitté beggúne goríyum. Lekin azad goitté kiyé nogoríyum. Illa tóra bohút maincé báfa sinta hínor zoriya edún maincóre keéngoríyore añára mumikká théli loizaiyum hoódde cis ibáre bicí namumkin. Bangladecór sorkare uzu uzu juab di félaiyé aziya. Hoódde añárar loi, military loi honó hotá no, NLD sorkar loi oró hotá óilde, hotá ziyán óil, manúic loi zaibólla, inor mazé ettefak no, hítarar loi zaito no sa. Ene, Doctor Ueme Tueme accíl de, ine loi zaibólla honó ekkán kucíc no goré. To hé hísabor uore, e mamela rafta rafta, rafta rafta, dire dire, baitté, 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 hoddúrot foóñiccé de, ehón duniyaiye focus hoçé gorér yián só. Mojmua, muamela, añárar ganottú baró, tarar gan focus beci ói giyói. Yiánore foila lota báffilam de. Añárar ganottú baró, tarar gan focus beci ói giyói. Duniya giya pahár me, óki no, duniyai mone hoilé faáror zoggói de, zongolor zoggói, lekin focus añárar uzu rai faronnan beci zorurot accíl. Duniyaire focus añárar uzu rai faronnan, lekin añára théli ore tarare loizai diyí añárar gine. Añára théli tarare loizai diyí añárar gine. Maincé ya focus hoçé fori giyói tarar uore, rajdánot mamela ódde hínor uore, Min Aung Hlaing or uore, rajdánor mazé oinno oinno elakar mazé fañs zon, sair zon maramari ór, dóradóri ór, toóñca ór, lekin hín de azab ítarar gin. Ar zonore faida gorí dibolla kucíc no goré de, hítarar uore azab aiccé de yián. Kende, añárare faida no de de, ar zonor hotá hoó no forer. Añáralla kucíc no goré de yián, tarar uore azab aiccé de yián. Yián azab. Lekin añára azab yiánor mazé focus félai diyí bekkúne. Nizolla kiccú no lekír. Beci hom, cótot nai, zonot nai, cótot nai, docót nai. Házarot zaiyóre ekzone gorédde, 1000 maincóre ekzone keéngoríyore 1%, 1% ore borat gorí zodi 0 point or fissá liyai aró 100% fissá aizagói, 0 point or 100% fissá aizagói de. Koumor ham. Kiyá focus añára nize baze loizai, itarar uore félai di, NUG r uore félai di, CRPH or uore félai di, guzori guzori. Añárar WhatsApp, Facebook ot beggúnor mazé añárar post fallai no rakí. Hargin CRPH e en goijjé, NUG e en goijjé, CRPH e en goijjé, NUG e en goijjé, PDF e en goijjé, CDF e en goijjé, KF e en goijjé. Añárar ginollai diyan ekkán leká foilló, hín ki leikké? Hóraf manúic hoiyóre lekér dui ekzone, zaner de híniyo. Ar zine gom manúic hoiyóre leká foribó, gom hoi lekíbo, hítara yíanoré ham buliyó no buzér. Hóraf hoór de hítare bod nozore sár, hóraf hoór de hítare bod nozore sár. Lekin saár zoriya tuáñr saá duniyair focus no forer, tuáñr saár mazé. Tuáñr saár mazé duniyair focus no forer. Lekin tuñí lekíba de híyanor mazé duniyaiye focus dibo de. Tuñí ziyán lekíba, lekíyore ziyán duniyair muúntu félaiba, yíanor uore focus dibo de ki ki leikké de, hone leikké, ID honnúa, keéngorí leikké, manúic hoddúror dami. Lekin tuñí soódde bod nozore, híte hoto hóraf manúic, fottí zon. Noóile koumor ham goróiya cótor mazé 80 zon, 97 zon. Rohingya koumottú ham goróiya cótor mazé 97 zon. Tin zone no gorédde mazur, añdá. Óine? Toi 97 zone ham gorédde ham yían ká fissá táai zargói. Lekin ham laine laine no gorér. Ham lainot mazé tuli no de hamoré. Ze ziyántu fare yíantu dóriyoré, hoódde aññí edda hottí dóijjiló, yá matidde none, koumolla. Kukuri 25 tiyar dóre fottí maicé diró none, 50 tiyar dóre. Matiró none. Guruf duwa asé de none, attí. Guruf duwa asé de none. Íinor uore duniyaiye focus no goré báiyain. Na tuáñr 50 tiyar uore, na tuáñr 100 tiyar uore, na tuáñr gurufor uore, na tuáñr hotár uore. Hínor uore focus no goré. Duniyaiye, duniyar rule focus goré tuáñr lekár uore, tuáñr postor uore, tuáñr fotor uore, tuáñr mekanizmor uore. Toi tui hon talot asó de? Duwa guruf asé añáttu, añáttu 20wa gurufor mazé aññí ham gorír, hóbor foóñsai ikkáttú ikká, ikkáttú ikká. Ítarattú loi ítararé di, ítarattú loi hítararé di hóbor foóñsair. Toi duwa guruf nizoró asé. Decóttu hóbor loir, gurufot dir. Tuáñr koumoré diyóre honó faida óibo de endilla asé né? Tuáñr koumoré di hóbor foóñsai, edde foóñsai aní, honó faida óibo de endilla asé né? No óibo. Óile cótot mazé 15%. 100% óibo Allar dorbarot, duniyair dorbaror mazé 15%. Allar dorbarot 100% gorónor fóti fóti duniyair dorbarot ó 100% gorí fara foré, 100% goillé bái yíanor uore focus táke dé. Yíanor uore duniyaiye focus raké dé, nozor raké dé, focus yáni nozor raké dé. Yá zará e háñtzone biruddó, bura, nosol, añára ki hén hoi farir né? Toh dile duile boddac no goré hén hoiyóre hoi diyéri. Añára ki hén hoi fari de hók asé né? Zará Rohingyar uldha lekóiya ókkol asé, ítara lekér. Rohingyar cúbida lekí faribó de ítara no lekér. Tarif no lekér. Uitar híin loi ítare gail diya cúru goijjé. Ítar híin loi hítare bod nozore saá cúru goijjé. Sirif ítar, íte leikké de yían buzibó de, hítar page yían sibi dóri tuñí híanor opposite leikkó dóile. Híanor uldha tarif ókkol leikkó dóile. Toh yíanor mazé duniyaiye focus dibo de, yían ite de manúic hóraf de na, focus dibo de, nozor dibo de. Te étella báiyain, añárar ham ziyán asé, añárare ziín manúic loi zai, añárare de asé ziíne decót fargaraiyum, aiccúm, zaiyum, iín duniyaibi ham. Iín akérato ham no. Decót zaibogói manúic, aibó, iín kaida kulliyar uore duniyaibi ham. Toh duniyaibi ham yíanor mazé añárar uore focus táke fán goríyore, añára rai no zani de étella buliyore, aijja añárar átottí focus yían giyói. Borma koumor uore nozor fori giyói duniyaittú, Borma koumor uore nozor fori, Borma koume yá ki gorédde, Borma koume nozor duniyair mazé utoredde, soredde. Te étella ze boitta kucíc gorí faro, nozor rakíbolla, focus rakíbolla kucíc goró. Añárar koumor uore duniyaittú nozor táa fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.